asi. Agbɔ me dzi be woaɖe eme be eblia menye zɔgble le ko wòdi o, esu mɔ hã ɖe edzi. Ame aɖeke wò ŋku ŋlɔ ɖo ɖi se be abolo ƒe nu gbogbo na nenema eblia zu na mí enye ma. Eya ta ŋutia ŋutia ɖe me wòle le kpetsam na kpe ɖe me nu ka zu kɔ na. Three, Joy TV, Joy News, and then Míaƒe nyadzɔdzɔdɔwɔlawo GBC, GTV, Joy TV, Joy News, TV3 and Onua FM. Aha. Woawoe nye ame yiwo dɔ le Onua TV. Woawoe nye ame yiwo dɔ le nyadzɔdzɔdɔwɔla yiwo dɔ alɔzɔ na mí. MTN akpe. Míedi be mianya be efia hã wɔna ɖe edzi yi ke wobe Music Music le Ellie Beach Resort le Tegbi. Ah, mi sɔhɛɔ, ame mia, aka ɖe ɖi kpe nya ka ɖe dzi be yewoakpɔ teƒe de yi fa. Akpa. Eh, Gabriel Doku mɔtsi ke kpɔna keta akatsi diocese dzia ele mía dome kple nufadawo. Nenema ke dɔkɔŋutɔwo trɔnuawo le mía dome, trɔnuawo le mía dome, ʋuawo le mía dome, breketesiwo le mía dome, kɔkusiwo le mía dome elabe mina mi sɔe mina mi sɔ mía ɖui ƒe aza wònye. Aza meɖe ame aɖeke le eme o. Kluvi ne sɔ, kosi ne sɔ ne míaɖu azã ƒe wɔna wònye. Nyadzɔdzɔdɔwɔla vovovowo le mía dome, TV tɔwo le mía dome. Wona míenya xoxo be nu yiwo katã wɔm míelea, ame yiwo ne le kpuiƒe kple didiƒe le woƒe didiƒe ŋkpɔnuwo gbɔ wo míakpɔ. Ale be Jubilee Radio hã ekaka enumake, Fafa Radio hã ekaka nu le dzodze ŋutɔ me enumake kple radio mamlɛ yiwo katã do ka kple mí GTV ele domia, TV3 ele domia. Ale be TV vovovowo li. MTN tɔwo wo dɔme kpe na azã kple ame vovovoawo wo dɔme kpe na azã. Míada akpe na mía nɔvi eʋeviwo katã ne kplɔ amewo tso gbetakɔ vɛ be woava aɖu azã kpli mía. Azã ƒe akametsiwo wɔ akpe dam na wo. Ɛɛ ame yiwo le gbeƒã ɖema eye woawoe nye agbotaɖoa. Nya ɖe ma gota ɖo agblɔ wotso nu vevi aɖewo vɛ. Mía ame aɖewo koe le afia gbɔgblɔm be edzogbawo meda atɔ o. Woyɔ nuawo ʋu keke gake akɔe akɔe ŋkɔ meɖi le eme o. Ame aɖewo wɔna akɔe ta ame yiwo wɔna akɔea. Ne Kata Akatsi Bishop Most Reverend Gabriel Kumodzi ƒe yi ke ne xa ɖe azãe ta. Ete fli ɖe ɖoɖowo katã me be ele be yeanɔ azãe teƒe na míegbã. Eya nye nye gbãtɔ yi ke bishop aɖe ege ɖe mía dome le azãe ɖoƒe. Eya ta Most Reverend Bishop Kumodzi, Catholic Bishop of Keta Akatsi, you are very welcome. Nenema ke Agave Osɔfo yi ke ne wodɔ ne Global Hama fifia ƒo dzudzɔ Reverend C. Bangulu mía le mía domi. Etɔ̃lia nunɔla sesẽ aɖe tso Zion tsɔtsia me Reverend Afani Ologa, Senior Pastor AMU Zion Church wole mía domi. Míedo etsa na wo katã be wova be yewoaƒo míaƒe azãɖuƒe. Yewoƒo nane wònye bosam ŋutɔ bosamwo naneke o. Mawu ƒe wo nuwo katã loo. Esia nye zã Mawu tɔe, ewɔ Mawu tɔe, sanɔ Mawu tɔe, bosamwo wòle to wo loo be bosamwo.